Son nom était un murmure, un frisson, une menace. Bitolo Mekuba. Dans le village de Mokolo, personne n'osait le dire trop fort. Les enfants le chuchotaient comme un secret interdit. Les mères baissaient les yeux lorsqu'il passait. Les anciens soupiraient, le regard lourd d'un passé qu'ils refusaient d'évoquer. Il vivait seul, sans femme, sans enfant. Juste lui et son ombre. Sa case, aux murs lézardés, se dressait à la lisière du village, loin des rires et des foyers animés. Comme s'il appartenait à un monde dont on ne voulait plus. Mais la nuit, il parlait à qui? À quoi? Personne ne savait. Certains disaient qu'il l'entendait murmurer aux esprits. D'autres assuraient l'avoir vu fixer les étoiles, comme s'il attendait une réponse. Une réponse qui ne venait jamais. Mais une chose était certaine, il était hanté par son passé, par ses regrets, par cette colère sourde qui lui dévorait l'âme comme une bête en cage. Avant d'être Bitolo Mekuba, il s'appelait Kopoba. Il avait quitté Mokolo le cœur gonflé d'espoir, les yeux brûlants de rêve. La ville l'appelait, la fortune l'attendait. Il était jeune, il était ambitieux. Il croyait que le monde plierait sous son audace. Mais la ville ne plie pour personne. Elle était une jungle où seuls les plus forts survivaient. Le travail était dur, l'argent insaisissable. Et lui, il n'avait pas le temps d'attendre. Alors, il vola. 1 fois, 2 fois, 10 fois, jusqu'à ce que la ville le rattrape, jusqu'à ce que la ville lui montre sa loi. Attrapé, battu, jeté en prison comme un chien errant. Quand il en sortit, il n'était plus qu'un homme brisé, plus d'honneur, plus d'avenir, juste un vide immense où autrefois brûlait son ambition. Alors il rentra au village, non pas en héros, non pas en fils prodigue, mais en rejet, un homme rongé par ce qu'il aurait pu être. Les années s'écoulèrent, mais pas l'oubli. Assis devant sa case, le vieux Bitolo regardait les jeunes partir, le même regard, la même fougue, le même rêve stupide d'un destin plus grand, comme lui, autrefois. S'il savait, malgré les ombres qui l'accompagnaient, les jeunes du village le respectaient. Dans leurs yeux, il était un sage, un survivant. Leurs parents murmuraient des histoires sur lui, mais jamais les vérités noires. Alors, dans leur ignorance, ils lui vouaient une admiration aveugle. Et à chaque fête, lorsqu'il revenait au village, ils le couvraient d'honneur. « Vieux Bitolo, voici une bouteille de ce whisky que vous aimez tant », s'exclamait l'un, avec un large sourire. « Ah, le vieux Bitolo, quelques vêtements neufs pour vous », ajoutait un autre, lui tendant une chemise propre et un pantalon repassé. Bitolo acceptait ses offrandes en silence, un hochement de tête, un murmure à peine audible. Mais dans ses yeux, un gouffre où se mêlaient la gratitude et l'ironie cruelle du destin. Il l'honorait s'il savait qui il était vraiment. Le crépitement du feu, le murmure du vent et le regard noir de Bitolo Mekuba, figé sur ces jeunes qui riaient, insouciants, pleins de fierté et de réussite. Il était là, assis sur sa vieille chaise en bois, ses mains ridées serrant ses genoux, tandis qu'il les regardait défiler, parés de vêtements modernes, conduisant des voitures lustrées par l'arrogance de leur succès. Ils revenaient pour les fêtes. Ils apportaient avec eux des histoires de triomphe, des anecdotes de la ville où ils avaient réussi là où lui avait échoué. Chaque éclat de rire, chaque sourire affiché comme un trophée lui transperçait le cœur. Chaque mot était une lame plantée dans son orgueil brisé. Et soudain, l'amertume devint poison. Son regard s'assombrit. Ses dents se serrèrent. Un murmure s'échappa de ses lèvres tremblantes. Pour qui se prennent-ils, ces jeunes-là? Il les voyait se pavaner,
exhiber leur succès comme s'ils voulaient l'humilier, comme s'ils disaient « Regarde, vieux fou, nous avons réussi là où tu as chuté. » Ses poings se crispèrent. « Non, non! Si lui, Bitolo Mekuba, avait échoué en ville, alors eux aussi échoueront. » Il le jura. Il se leva d'un bond, son souffle court, ses yeux brûlants d'une lueur inquiétante. C'était décidé. Il allait s'assurer qu'aucun d'eux ne connaîtrait le bonheur. Sans un mot, sans une explication, Bitolo Mekuba quitta le village à l'aube. Un bâton usé à la main, il s'enfonça dans la forêt, suivant un sentier que peu osaient emprunter. Là-bas, au-delà des terres connues, un village existait. Un village dont on ne parlait qu'en chuchotant. Un village où seuls ceux qui avaient des intentions sombres osaient se rendre. Il marcha 2 jours et 2 nuits, à travers des chemins tordus, des rivières noires et des bois où même le vent retenait son souffle, jusqu'à ce qu'il l'aperçoive. Un village perdu dans les ombres, enveloppé d'un silence lourd. Et au cœur de ce village, la hutte du sorcier Dusu Damba. Dusu Damba était déjà là, assis devant sa hutte, le regard plongé dans les flammes d'un feu qui ne crépitait pas. Lorsque Bitolo s'approcha, le sorcier ne leva même pas les yeux. Il savait. Il avait senti sa venue bien avant qu'il ne franchisse les limites de son territoire. Sa voix résonna, rauque et tranchante. « Que veux-tu, vieil homme ?» Bitolo redressa le dos, du mieux qu'il pouvait. Mais il n'était plus qu'une ombre, une carcasse, rongée par le temps et la rancune. Alors, il parla. « Je veux que tu me donnes le pouvoir de les anéantir. » Le sorcier Dusu Damba plissa les yeux. « Les anéantir ? Oui. » Une pause, une respiration lourde. « Donne-moi une canne, un objet qui semble être mon appui, mais qui en réalité portera le pouvoir de la destruction. » Un silence. Dusu Damba le fixa longuement, scrutant son âme comme on scrute une plaie infectée. « Ces jeunes ne t'ont rien fait de mal, Bitolo. Pourquoi veux-tu leur nuire ?» La voix du sorcier était posée, mais elle vibrait d'un avertissement sourd. Mais Bitolo ne voulait pas entendre. Ses yeux se voilèrent de rage. « Ils me narguent. Moi j'ai connu l'échec. Eux, ils réussissent. Ils reviennent au village comme si c'était facile. Comme si je n'avais jamais compté. » Il serra les poings. Ses ongles s'enfoncèrent dans sa peau. « Ça ne peut pas continuer ainsi. » Le sorcier resta silencieux un instant, puis il soupira. Longtemps. Il se leva lentement, posant son regard sur Bitolo comme un fardeau. Celui qui crache en l'air reçoit sur son propre nez. Sa voix vibrait de sagesse, d'un dernier avertissement. La vengeance a un prix, Bitolo. Celui qui cherche à nuire récolte souvent un mal plus grand encore. Mais Bitolo Mekuba n'écoutait plus. Son âme était scellée, son cœur dévoré par les ténèbres. Et le sorcier Dusu Damba, en voyant cela, savait que rien ne pouvait plus l'arrêter. Le silence pesait dans la hutte du sorcier Dusu Damba. Les flammes dansaient sans bruit, projetant des ombres tordues sur les murs. Bitolo Mekuba avança d'un pas, ses yeux brûlants d'un désir insatiable. Il tira une bourse gonflée d'argent de son pagne et la laissa tomber devant Dusu Damba, dans un bruit sec. « Voilà pour toi, Dusu Damba. » Sa voix vibrait d'impatience. « Donne-moi cette canne, et que la malédiction s'abatte sur eux. » Un silence. Le sorcier ne bougea pas. Son regard perçant fixait Bitolo, fouillant son âme comme une plaie infectée. Il savait que cet homme, rongé par la jalousie, ne repartirait pas sans ce qu'il était venu chercher. Alors, Dusu Damba accepta. D'un geste lent, il ramasse l'argent. Puis, sans un mot de plus, il se mit au travail. Sous la lueur tremblante des torches, Dusu Damba sculpta le bois. Une canne, noire, sombre, ornée de motifs anciens, gravée de symboles oubliés. À l'œil nu, elle semblait ordinaire. Mais en son cœur grondait une énergie noire, sourde
et prête à exécuter les désirs les plus vils. Lorsque Dusudamba lui tendit la canne, son regard s'assombrit encore plus. « Écoute-moi bien, Bitolo. » Sa voix était grave, vibrante d'un avertissement ancien. « Ce que tu t'apprêtes à faire est irréversible. » Bitolo tendit déjà la main. « Cette canne porte en elle la vengeance que tu désires, mais elle exige aussi un prix. » Il marqua une pause. « Le mal ne se paie que par le mal. Garde cela en tête. » Mais Bitolo ne voulait rien entendre. D'un geste brusque, il arracha la canne des mains du sorcier, insensible à l'avertissement. Puis, sans un regard en arrière, il quitta le village et s'enfonça dans la nuit. Mokolo ne se doutait de rien. Lorsque Bitolo revint, il n'était qu'un vieil homme appuyé sur son bâton, le dos courbé, le pas lent, un vieillard que l'on respectait. Mais personne ne savait. Personne ne voyait la noirceur cachée dans ce bois usé. Les festivités battaient leur plein. Les jeunes revenaient de la ville, fiers, heureux. Ils avaient méconquis l'avenir. Ils avaient bâti leur fortune. Ils apportaient au village leur réussite, leurs histoires et leur générosité. Bitolo observait. Dans l'ombre, il attendait son heure. Et elle arriva. Un jeune homme gara sa voiture au bas-côté. Il descendit, l'air fier mais humble, et s'avança vers Bitolo avec respect. « Tenez, père Bitolo, un petit billet pour vous. Profitez bien de ces jours de fête. » Ses yeux brillaient de bienveillance. Bitolo lui offrit un sourire qui cachait un venin mortel. Dans son autre main, sa canne frappa le sol, 1, 2 fois. Dans son esprit, il murmura les mots de la malédiction. Puis il répondit d'une voix douce. « Oh, merci, mon garçon. Que Dieu vous bénisse. » Là, sous le soleil de Mokolo, le destin venait de se tordre, et personne ne le savait encore. Un peu plus loin, il croisa Ego, la fierté du village. Une jeune femme qui, en ville, avait bâti un empire. Un salon de coiffure réputé, une réussite éclatante, un avenir rayonnant. Quand elle vit Bitolo, elle s'approcha avec un large sourire. « Père Bitolo, voici un sac de riz pour vous. » Elle posa le sac devant lui, fière de pouvoir donner. Bitolo la remercia d'un regard, mais il frappait déjà sa canne au sol, encore une fois. Sans qu'elle ne le sache, l'ombre du mal s'accrochait à elle. Ce jour-là, Bitolo reçut des dizaines de présents, chaque billet, chaque sac de riz, chaque morceau de tissu offert en signe de respect, à chaque don, chaque sourire bienveillant. Il maudissait, dans le secret, dans l'ombre. Personne ne savait. Les festivités prirent fin, les jeunes devaient repartir en ville, comme chaque année. Mais cette fois-ci, quelque chose clochait. Un malaise, un poids invisible sur les épaules de chacun. Une hésitation qu'ils ne comprenaient pas. Certains retardèrent leur départ, trouvant des excuses pour rester encore un peu. Ceux qui rentrèrent découvrirent un changement. Leur chance semblait s'être envolée. Des magasins florissants connurent une chute brutale. Des affaires prospères virèrent au cauchemar. Des opportunités en or s'effondrèrent sans explication. Quelque chose les tirait vers le bas. Quelque chose d'invisible. Quelque chose qu'ils ne comprenaient pas. La malédiction de Bitolo Mekuba avait commencé son œuvre. Et elle ne faisait que commencer. La ville, autrefois synonyme de gloire et de réussite, elle n'était plus qu'un mirage, un rêve brisé, une illusion qui s'effritait sous les doigts des enfants de Mokolo. Peu à peu, les signes apparurent, d'abord subtils, puis brutaux. Les affaires prospères commencèrent à dépérir sans raison apparente. Les clients disparurent, les opportunités s'évaporèrent, comme si une main invisible avait éteint leur étoile. Ego fut l'une des premières à tomber. Son salon de coiffure, autrefois animé par des rires et des conversations bruyantes, sombra dans un silence inquiétant.
Un jour, 2 jours, puis une semaine. Plus personne ne venait. Les miroirs renvoyèrent que l'image d'un lieu abandonné. Les ciseaux, immobiles. Les fauteuils, vides. Et l'argent. L'argent ne rentrait plus. Les factures s'accumulaient. L'espoir s'effondrait. Jusqu'au jour où Ego comprit qu'elle n'avait plus le choix. Elle ferma boutique, le cœur brisé. Ego rentra au village, le regard vide, le pas lent, comme une guerrière vaincue, traînant derrière elle le poids d'une défaite qu'elle ne comprenait pas. Mais elle ne fut pas la seule. Les autres suivirent, un à un. Des jeunes qui, autrefois, partaient les taux le front haut vers la ville, revenaient maintenant la tête basse, les poches vides, l'âme brisée. Ils s'étaient battus. Ils avaient réussi. Et pourtant, tout leur avait été arraché, comme si la ville elle-même les rejetait, comme si quelque chose ou quelqu'un les avait condamnés. Le soir, autour du grand feu, les anciens se réunirent. Leur visage était marqué par le temps, mais aussi par une inquiétude qu'ils n'avaient jamais connue. Ils observaient ces fils et ces filles qui, autrefois, représentaient l'avenir, et qui, aujourd'hui, n'étaient plus que des ombres d'eux-mêmes. Un vieillard prit la parole. « Avez-vous remarqué ?» Sa voix était grave, portée par la sagesse des âges. Nos enfants, qui semblaient destinés à un avenir glorieux, sont tous revenus, brisés. Un murmure d'acquiescement parcourut l'assemblée. Un autre vieil homme s'éclaircit la gorge. « Mon fils. » Il ouvrit un garage en ville. Il prospérait. Puis du jour au lendemain, plus rien. Un silence. Il a tout perdu. Une femme âgée secoua la tête, le regard embué de tristesse. Ma fille, Ego. Son salon marchait bien. Puis, comme si le vent avait soufflé sur son destin, tout s'est écroulé. Un troisième ancien prit la parole, d'une voix tremblante. Mon fils avait un supermarché. Sa voix se brisa. Un incendie l'a réduit en cendres. Il soupira, sans explication. Le silence retomba sur la place. Les flammes du feu crépitaient doucement, projetant des ombres inquiétantes sur leurs visages graves. Quelque chose clochait, et tous le savaient. Ego, le doute grandit. Assise sur la véranda de sa maison, Ego fixait l'horizon. Le vent soulevait la poussière rouge du sol, l'emportant comme un murmure oublié. Elle soupira, un soupir lourd, chargé de regrets. Elle ne comprenait pas. Tout ce qu'elle avait bâti, tout ce pourquoi elle s'était battue, disparu, brisé, évanoui comme un rêve au réveil. Elle refusait de croire au hasard. Ce n'était pas normal, ce n'était pas une simple malchance. Quelque chose les avait frappés, quelque chose d'invisible, d'insidieux, d'effrayant. Elle posa sa joue contre sa main, pensive. Pourquoi? Pourquoi elle? Pourquoi les autres? Pourquoi tout s'était écroulé en même temps? Son regard se perdit dans le vide. Un frisson remonta le long de son dos, et une pensée, sombre et tenace, s'infiltra dans son esprit. Quelqu'un a voulu notre perte. Quelqu'un nous a maudits. Le ciel était encore clair, l'air paisible. Rien, absolument rien ne laissait présager ce qui allait se produire. Ego marchait entre les arbres, sa hotte sur le dos, ramassant des branches sèches pour alimenter son feu. Puis, soudain, quelque chose attira son regard. Un morceau de bois, posé là, au milieu des feuilles mortes. Différent. Elle se pencha, intriguée. Le bois était sec, parfait pour le feu. Mais ce qui la troubla, ce furent les inscriptions gravées dessus. Des symboles étranges, des motifs inconnus. Elle le retourna, l'examina sous tous les angles. Un frisson lui parcourut l'échine. « C'est quoi, ce bois avec ses écritures bizarres ?» murmura-t-elle. Puis haussant les épaules, « Bah, peu importe, ça brûlera bien. » Elle le glissa dans sa hotte et poursuivit sa cueillette. Puis le vent se leva,
fort soudain, brutal. Les arbres se mirent à gémir sous la rafale. Le ciel, quelques instants plus tôt d'un bleu limpide, s'assombrit en un clin d'œil. Ego ajusta sa hotte, pressant le pas. Elle devait rentrer. Les premières gouttes de pluie commencèrent à tomber lorsqu'elle atteignit le sentier menant au village. Et c'est là qu'elle le vit. Bitolo Mekuba. Lui aussi se hâtait sous la pluie battante. Mais quelque chose clochait. Ego plissa les yeux, troublé. Le vieillard marchait sans difficulté. Son deux n'était plus voûté. Ses pas étaient fermes. Et surtout, sa canne avait disparu. Cette canne qu'il n'avait jamais quittée. Un frisson glacé remonta le long de sa nuque. Mais l'orage grondait. La pluie redoublait. Ego n'eut pas le temps d'y réfléchir davantage. Elle se précipita chez elle. La nuit tomba. Ego, fatigué, s'installa près de son foyer et rassembla le bois qu'elle avait ramassé. Les flammes crépitèrent doucement. Puis vint le moment où elle jeta dans le feu le morceau de bois gravé. Dès qu'il toucha les flammes, une lumière jaillit, une lueur surnaturelle, aveuglante, puissante. Elle illumine toute la pièce d'une clarté irréelle. Et alors, un cri déchirant retentit dans le village, un hurlement inhumain, un cri de souffrance absolue. Ego sursauta, son cœur s'emballa, le cri. Il venait de la maison de Bitolo Mekuba. Les villageois, alertés, accoururent. Ils entrèrent chez lui et furent saisis d'horreur. Bitolo Mekuba se convulsait au sol, son visage tordu de douleur, ses yeux révulsés, sa peau ruisselante de sueur. Il hurlait, il suffoquait. Ses mains cherchaient quelque chose qui n'était plus là. Ma canne, où est ma canne? Sa voix était brisée, tremblante, désespérée. Un ancien s'approcha. Bitolo, que t'arrive-t-il? Mais l'homme était incapable de répondre. Il suffoquait, se tordait, comme si des flammes invisibles le dévoraient de l'intérieur. Et alors, dans un souffle haletant, il avoua tout. « C'est moi !» Un silence tomba sur l'assemblée. Chaque regard fixé sur lui. Il haletait, luttant contre une douleur que personne d'autre ne voyait. « C'est moi qui ai maudit les jeunes !» Les murmures s'élevèrent, les cœurs s'alourdirent. Mais Bitolo continua, brisé. Cette canne, elle portait la malédiction. Il suffoqua. Ses yeux se remplirent de larmes. Je voulais qu'ils échouent. Sa voix se brisa. Je ne supportais pas qu'ils réussissent là où moi j'avais échoué. Les villageois étaient figés. Ils venaient de comprendre. Ils venaient de voir l'ampleur de sa noirceur. Et alors, Bitolo Mekuba commença à disparaître. Son corps se consumait, se désintégrait lentement, comme des cendres emportées par le vent. Pendant ce temps, chez Ego, le feu continuait de brûler. Sa lueur éclatante inondait la pièce. Et soudain, un voile se leva. Ego se réveilla, comme si elle émergeait d'un long sommeil, comme si une brume oppressante venait de s'évaporer. Ses souvenirs refirent surface, son salon de coiffure, sa réussite, son ambition. Elle comprit, elle n'avait jamais été destinée à rester ici, et elle n'était pas la seule. Dans tout le village, les jeunes retrouvèrent leurs esprits. Leurs rêves revinrent. Leur volonté de réussir renaquit. La lumière d'Ego avait brisé le lien qui les enchaînait au village. Les villageois, debout devant la maison de Bitolo, restèrent silencieux. Ils avaient compris que la jalousie d'un seul homme avait maudit toute une génération. Mais maintenant, le mal avait été effacé. Les ténèbres s'étaient dissipées avec lui. Ego leva les yeux vers l'horizon. Son cœur battait avec une force nouvelle. Elle allait rentrer en ville. Elle allait reconstruire son empire. Elle allait briller plus fort encore. Et les autres jeunes aussi. Leur avenir était à nouveau entre leurs mains.
la morale de l'histoire. L'histoire Bitolo Mekuba est celle du danger, de la jalousie et de la rancœur. Consumé par l'amertume de ses échecs, il a choisi de haïr ceux qui réussissaient là où lui avait échoué. Mais au lieu de s'élever, il a sombré plus profondément dans l'ombre, condamné par ses propres malédictions. Sa jalousie l'a isolé, sa rancune l'a détruit. Cette histoire nous enseigne que nourrir des sentiments négatifs contre les autres finit toujours par se retourner contre nous-mêmes. La jalousie et la haine sont des poisons, mais elles détruisent d'abord celui qui les porte. Bitolo aurait pu choisir d'être un guide pour les jeunes, de les soutenir plutôt que de les maudire. Mais en cherchant à éteindre leur flamme, il n'a fait qu'accélérer sa propre chute. Le succès des autres ne diminue jamais le nôtre. Soutenir les autres, c'est enrichir toute une communauté. Et c'est ainsi que la lumière triomphe toujours des ténèbres.